Wa in ahadum minal musyrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'manah. Perintah dari Allah Subhanahu wa taala di dalam perhubungan antar negara, hubungan diplomatik, hatta kepada negara yang bukan Islam, hatta kepada negara yang bukan Islam yang memusuhi kepada orang Islam. Ada sistem, ada kanun, ada undang-undang daripada langit yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ianya memberikan gambaran bagaimana Islam ini bukan hanya sholat dan juga zakat. Bagaimana Islam ini merangkumi kepada segala aspek kehidupan, termasuk dalam hubungan diplomatik dengan luar negara, dengan pihak-pihak tertentu. Di dalam pembinaan sistem ada hukum hakam Islam yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Institusi keluarga ada hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Dalam pembinaan qaryah ada hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Dalam pembinaan masjid pun juga demikian. Dalam pembinaan kemasyarakatan dan kebajikan ada di situ undang-undangnya dalam Al-Qur'anul Karim. Dalam hubungan diplomatik dengan jiran pun juga ada panduan dan pedomannya di dalam Al-Qur'anul Karim. Alangkah luasnya Al-Quran yang mengatur kehidupan manusia. Adalah satu kekeliruan bila mana difahami Islam ini hanya hubungan antara kita dengan Allah, hanya sembahyang saja. Lain-lain kehidupan Islam letak tepi dulu. Macam mana letak tepi ini asal Islam? Bukankah ia membimbing manusia dalam segala aspeknya? Bukankah kegemilangan Islam pada lahirnya Islam itu sendiri di kota Madinah oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, hatta hak binatang pun juga diambil berat oleh Islam. Jangankan manusia, hak binatang pun juga diambil berat. Bukankah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mengatakan atau bersabda dalam hadis tentang orang yang dia mengambil anak burung daripada induknya, kemudian burung itu atau induknya, burung itu terbang ke sana kemari cari anaknya yang diambil oleh sahabat. Maka Nabi SAW mengatakan, siapa yang mengambil anak burung ini? yakni burung tadi itu cari anaknya disebabkan oleh karena fitrah rahmah yang Allah letakkan kepada setiap makhluknya, hatta kepada binatang. Maka baginda melarang kepada para sahabat untuk berbuat demikian. Hukukul hayawanat, hak binatang. Bukankah baginda Rasulullah bersabda tentang orang perempuan yang memiliki seekor kucing diikat tidak diberi makan, walaupun wanita tadi adalah seorang yang beribadah kepada Allah? Kata Nabi, hiya finnar, dia di neraka. Sebab apa? Tak berikan hak binatang. Punya kucing diikat tak diberi makan. Kenapa tak dibiarkan saja dia cari makan dengan rezeki yang Allah kasih kepada kucing itu? Bukankah di dalam hadis diceritakan seorang yang dia mempunyai onta, diberi kerja banyak tapi makannya sedikit. Onta tu mengadu kepada baginda Rasulullah SAW dan Nabi suruh kepada tuan punya onta untuk memberi makan kepada ontanya secukupnya dan mengurangkan kerjanya. Hak binatang. Faham tom? Dan ianya dilakukan bukan didasari oleh karena nilai emosional dan perasaan sahaja, tapi itu satu ibadah karena ada nas yang memandu kepada mereka. Bukankah ada cara penyembelihan pun juga diatur oleh syarak? Kesemua itu adalah menunjukkan bagaimana manusia berjalan di atas muka bumi ini berpandukan dengan syariat, hatta dalam interaksi mereka dengan binatang, bahkan interaksi mereka dengan alam, dengan hutan, dengan sungai, dengan lautan pun juga panduannya ada di dalam Al-Quran dan juga dalam hadis Nabi Muhammad. Ianya menunjukkan bagaimana lengkapnya agama ini membimbing manusia dalam segala aspek kehidupan mereka.